Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Wel, da ni nôl o'n teithiau heno, a mae rai deud mae hi'n amser hudolus o'r tymor. Gwyl y banc y pasg, a dyna pryd mae'r pethau mawr yn digwydd. A be allai ddeud ond, oh, it's magic! Ydy, da ni nôl cyfle i drafod efo'r Owen, Arwel Owen, Alun Owens, mae hi'n double O heaven, a mae gennym ni lot i'w drafod heno. Gêm fawr iawn ar ddisadwn, wedi cael 2 gêm siomedig yn y cae ras yr wythnos cynt. Gêm gyfartal erbyn Harrogate, colli wedyn yn erbyn Tranmere, ond teithio i Grimsby, lle da ni ddim wedi bod yn wych oddi cartre yn ystod y tymor, ond yn cael buddigoliaeth o 2 gôl i 1, a wedi cael 10 pwynt yn y 5 gêm diwetha, sydd yn dwi'n licio gweld bod ni'n cael 2 pwynt y gêm, dyna ydy'r nod fel arfer, a dal yn drydydd ac yn chwarae Mansfield sydd ar y top dydd Gwener. Felly, be oedda ti'n feddwl o'r gêm dydd Ifor? Ie, gret. Mae'r rollercoaster yn parhau. Da ni wedi ennill ar ôl, fel ti'n dweud, 2 perfformiad siomedig. Cyn y gem yna, oedden ni'n meddwl bod ni wedi troi'r gornel. Ond ie, dysadwn yn gret. Tom O'Connor yn wych, Andy Cannon arbennig, sgorio gols, oddi cartre. Ie, perfformiad clodwi iawn, a mae bob dim yn teimlo fel bod o'n nôl yn dilon ni eto. So ie, hapus, mae'r happy clapper yn ôl. Ydy, a mae rhaid deud oedden nhw'n goliau arbennig ydoedd, oedd ail gol Andy Cannon yn un o goliau gorau'r tymor, a o gweld o Paul Mullin yn rhedeg o un bwlch Cosby i'r llall yn cario'r bêl, a wedyn gweld y bêl yn mynd i Tom O'Connor, Elliot Lee yn rhan o'r tacl greiddiol, a wedyn Andy Cannon yn ergydio i'r rhwyd, oedd o'n gol arbennig. Felly, wyt ti ar ben dy ddigon hefyd, Arwel? Yn sicr ar ôl perfformiad, yn enwedig ar hanner cynta, mae'n chwaraewyr ni, dyn ni just yn hitio y business end go iawn yn dydan o'r tymor, lle mae eisiau pidio picio'n rhy gynnar, achos dwi yn meddwl fydd y 3-4 gêm ola yn chwarae rhan allweddol yn pwy fydd yn mynd i fyny. A dwi'n meddwl, os dyn ni'n picio rhy gynnar, neith colli 2 neu 2 o'r rheini ddim mynd lawr yn dda, felly ni just yn dod i ffom ar yr adeg cywir, a'r chwaraewyr yn dod yn ôl. Tom O'Connor di wneud gwahaniaeth mawr o'n just hyder yn y cefn a chwarae, a just cael yr ymdeimlad neu bod ni'n fwy solid na go ni. Andy Cannon yn chwarae fatha Iniesta ar brydiau, mae o just yn tyfu mewn hyder, mae yna goals yn i'w gêm o... Mae yn un o'r rheini sy'n chwarae ffordd i mewn i chwaraewr y tymor, dwi'n meddwl, yn marn ni. Os geitho perfformiadau fel e hyd at ddiwedd tymor, sy'n ddim yn bell o fod y chwaraewr mwyaf cyson ni yn ystod y tymor yma. Felly, digon hapus efo'r perfformiad, ond da ni'n dod at amser y tymor lle di perfformiadau ddim rili'n cyfri rwan. Pwyntiau ydy bob dim, a pwyntiau fydd bob dim am y 7 gêm sydd ar ôl. A mae werth nodi, Andy Cannon wedi sgorio 2 gôl mewn un gêm am y tro cyntaf yn ei yrfa, a hefyd wedi sgorio 5 gôl tymor yma, felly y mwyaf mae erioed i wneud mewn tymor, felly mae'n amlwg wedi hitio chydig o ffom ag ar yr amser gorau posib. Paul Mullin wedi sgorio 97 rwan i Wrexham, wedi mynd heibio Billy Ashcroft ac yn agos iawn i'r 100, ond wedi deud mewn cyfweliad ar ôl y gêm, os oedd o ddim yn sgorio un arall, ond oedd Wrexham yn gael dyrchafiad, oedd o ddim yn poeni. Roedd o byth yn mynd i ddeud fel arall, nag oes? Na, yn amlwg. Felly, ond oedd Mullin yn edrych yn siarp hefyd yn doedd, ond oedd gweld Tom O'Connor yn ôl, just yn rhoi, oedd o'n bwyllog ar y bêl, defnyddio'r
y bel ar yr amser iawn. A mae o'n codi cwestiwn wrth gwrs, achos oedd James McLean wedi yn colli ail gêm oherwydd deg erbyn melyn. Felly fydd o'n ôl dydd Gwener, ond Jacob Mendy falle yn gadael y cae. Callum McFadze'n yn ôl yn y garfan ac wedi chwarae i gêm gyntaf tymor yma. Fel y rhan fwy, ni'n meddwl fysa ni byth yn gweld o yn y Cris Coch eto. Felly hynny'n yn ddiddorol yn ei hun. Ond hefyd, ath y Cwondo yn gadael gwl i fewn ar y postyn gosa, sydd wedi bod yn chydig o batrwm. Wyt ti'n poeni am hynny, Ifor? Mae bach o wendid i ni chwarae fo, ond ti'n sbio faint da ni'n adael i fewn. Da ni wedi gadael mwy na un gol i fewn ers cyn dolyg mewn ers, wel, dechrau'r flwyddyn, beth bynnag y Blaw Blackburn. Diolch yn gret, dwi'n meddwl nôl am gol na'n ebyn Morecambe hefyd yw gamddealltwriaeth. Mae'n amlwg, diolch yn chwaraewr perffaith o bell ffordd. A tra falle 3 mis yn ôl, so ti wedi gofyn ydyn ni eisiau arwyddo fo, sy'n ni dweud 100% erbyn hyn, yn cweit mor siŵr. Mae'n iawn i ni edrych o gwmpas os oes rhywun gwell ar gael, bod yn onest. Fel ti'n dweud, yn ystadegol mae wedi gwneud yn dda iawn a mae wedi gwneud sawl arbediad. Ond mae'r gols, oedd o'n debyg iawn i gol Morecambe yn dweud. Ond eto, dwi'n meddwl oedd McFadze'n a Luke Young wedi cael ei fewn ffordd i gilydd braidd, a ti'n gallu dweud falle fod o'n hwyr yn gweld y bêl. Ond pan mwy ti'n 6 troedfedd a 7 modfedd, falle fod o'n cymryd chydig amser i ti gael i rhai isel yna yn y lle rwy ti ddim yn disgwyl. Felly, mae rhywbeth i wylio allan amdano fo, ond fel ti'n dweud, dwi'n meddwl fod o'n wedi gwneud. Mae o wedi bod yn gaffeiliad i ni trwy'r tymor yn dydy. Felly dwi'n meddwl bod bobl yn... Mae'n lot mwy yn y colof yn bositif gen efo. Oes. Rhaid negyddol ar hyn o bryd. Yna rhywbeth arall di tynnu dy sylw di Arwel? No, dwi'n meddwl, ti'n dweud James McLean yn dod nôl a digwydd bod Mendy'n amlwg ddim yn gwybod pa mor ddifrifol di Anna fo, nath o'n edrych fel rhywbeth cyhyr neu rhywbeth, nath o'n weld cael llawer o glec, so... Ond dwi'n dychmygu James McLean yn syth nôl ar y chwith a cadw Bolton ar y dded yna fyswn i'n neud. Mae'n siŵr bod i Hannes Barnett a pa mor ddifrifol di Anna fo chwaith, felly... Ie, dyna di'r beth da o ran cael Tom O'Connor yn dod yn ôl a James McLean dod yn ôl. Ti'n cael 2 chwaraewr sydd yn yr 11 cyntaf yn y man ni. Chwaraewyr fel McLean a Andy Cannon a Tom O'Connor sy'n dod ar gorau allan o'n perfformiadau ni. Felly, dwi'n digon hapus. Dwi'n meddwl, unig beth sy'n bod yn ofalus ydy, mae'r dyfnder na ddim cweit be ddylai fo fod falle os da ni'n mynd am y top y gyngrair. Felly, os da ni yn gorfod dod â pobl fel McFadze'n arnodd, eisiau bod yn ofalus. Da ni'n mynd fans mwyaf i berfformiadau fo ar y pod. Dwi'n mynd yn saff i ddweud. Ydy. Ond mae Gorgeous George hefyd wedi dechrau rhedeg ar y glaswell, felly mae'n bosib iawn mynd o'n ôl yn yr wythnos neu 2 nesaf. Felly dwi'n meddwl fod o'n gryfder ydy y garfan, ond mae o yn chydig o sioc meddwl falle fod Callum McFadze'n yn mynd i fod yn rhan bwysig o'r rhediad yna. Felly fyswn i ddim yn syni mae James McLean fydd yn chwarae ar y chwith os ydy Jacob Mendy di brifo, ond McFadze'n yn aros ar y fainc. Oedd yna gêm arall hefyd ar ddydd Sul, gêm bwysig a gol anhygol gen Lily Jones ar y cae ras. Gol arall gen Rosie Hughes, ond colli yn anffodus mewn amser ychwanegol oedd hanes Wrexham ac bendant yn heiddi gêm gyfartal. Be dda ti fel o'r gêm ar ôl? Ie, rhediad anodd o gemau, dyd gwir i Wrexham. Maen nhw wedi chwarae Abertawe ddwywaith a Caerdydd i 2 gêm ddwytha nhw. Felly, ia, fysa nhw yn siomedig bod nhw ddim wedi cael dim pwyntiau o'r 2 yna. Ond nhw'n heiddi pwynt yn sicr ar y penwythnos yn y gêm yn y cae ras. Eto 2,000 o dorf yna. Mae'n bwysig cadw'r momentum yna. Gathen nhw agos i 10,000 y tro dwytha ar y cae ras, ond chydig bach fwy o PR tro dwytha. Ond mae'n altraeth o ran y dorf.
eisiau cadw'r sylw yna, cadw'r momentum. Her mawr Wrexham ydy penderfynu be maen nhw eisiau erbyn y tymor nesaf rwan, dwi'n meddwl. Ydyn nhw eisiau gystadlu efo Caerdydd a Abertawe? Os ydyn nhw am gystadlu yn wirioneddol, mae rhaid iddyn nhw gael dipyn mwy o chwaraewyr i mewn, sy'n ni'n dweud. Mae Olivia Fuller wedi edrych yn dda yn dod i mewn ar ôl anaf hir. Mae hi'n edrych yn commanding iawn yn y cefn. Rosie Hughes ddim cweit di taro'r nod gymaint a fysa hi'n licio, dwi'n siŵr, yn ystod yr ella 90 gêm ddwytha, ond yn amlwg sgoriau ar y penwythnos. Ia, so 3 canlyniad siomedig, sicr yn heiddi pwynt o'r neu ddau o'r 2 gêm yna, ond 2 gêm yn ebyn Aberystwyth ar ôl a 1 gêm i orffen y tymor yn ebyn Caerdydd ac 1 gêm derfynol. So, rownd derfynol cwpan, felly, ia, so dwi'n meddwl, anelu at y gwpan dwi'n meddwl, yn erbyn Caerdydd, dyna di'r gêm fawr sy'n ôl iddyn nhw, sa'n nhw'n bod yn lwcus ac yn cymryd y cyfleoedd yn y ffeinal, pwy o wyr, ond ia, wedyn adeilad ar gyfer y tymor nesaf. Oedd o'n braf gweld oedd RyanReynolds wedi tweetio am gôl Lily Jones fel gôl y tymor, ac oedd hi'n gôl a hanner. A Wrexham, y tymor cyntaf yn y gyngrair yma, a mae o'n gam mawr i fyny, dydy, ac yn debygol o orffen yn drydydd. Felly dwi'n meddwl fysa pawb yn eitha hapus efo hynny, ond mae yna chydig bach o gap yn does rhwng Wrexham ac Abertawe a Caerdydd, a cytuno dwi'n meddwl fydd o'n ddiddorol iawn gweld be fyddan nhw'n wneud ar gyfer flwyddyn nesaf, achos mae angen elfen o fuddsoddi yn does ar gyfer y dyfodol yn hynny, ond dwi'n meddwl fyddan nhw'n hapus iawn efo'r tymor, a ffeinal i orffen y tymor, a pwy a wyr falle fydd na diweddglo Hollywood i dîm y merched, a fysa hynny'n ffordd wych i orffen y tymor. Merched yn drydydd, a tîm y dynion hefyd yn drydydd ar ôl y gêm yn Grimsby, ac yn chwarae Mansfield ar ddydd Gwener y Groglith. Felly mae o'n werth nodi cwpl o bethau. Wel, mae o'n union flwyddyn ers i ni ddechrau darlledu'r pod. Hynny'n dilyn gêm yn Bromley. Gemma yn dysgu Cymraeg yn gofyn os oedd yna unrhyw bodlediad drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg am Wrexham, so oedd hynny benderfynu, wel, gan hwnna ddim well i ni wneud rhywbeth i helpu bobl. Oedd eisiau dysgu, a mae wedi bod yn flwyddyn hynod o lwyddiannus i Wrexham ers hynny. Dwi ddim yn awgrymu yma oherwydd fod ni wedi dechrau od, mae hynny. Ond hefyd, wrth gwrs, cwbl o wythnosau wedyn oedd penwythnos y Pasg, ac ar ddydd Gwener y Groglith llynedd, gollon ni i Halifax cyn chwarae'r gêm fawr ar y dillun canlynol yn erbyn Notts County, a Mark Foster yn arbed y gôl. Ben Foster, sori, nofiwr oedd Mark Foster ynde. Ben Foster yn arbed y gôl yna. Felly mae'n benwythnos mawr yn dod i fyny. Da ni'n drydydd, da ni chwarae Mansfield sy'n ar frig y tabl, ond dyn nhw mond triphwynt o'n blaen â ni, felly os ydy ni'n cael buddigoliaeth yn fanno, da ni mewn sefyllfa da iawn ar gyfer dyrchafiad falle. Werth nodi fod Stockport wedi curo Milton Keynes ar y penwythnos, Crew wedi cael gêm gyfartal, dim ond Barrow tu ôl i ni wedi ennill, felly chydig bach o gyfle i ni greu gap rhwng ni, ond wrth gwrs, os da ni'n colli Mansfield, mae'r gap wedi mynd. Felly, sut wyt ti'n teimlo am y gêm ar ddydd Gwener, Ifor? Dwi'n teimlo tymor yma, mae yna rei tîmau da ni'n hoffi chwarae ni erbyn nhw, fatha Grimsby a Morecambe. A rhai tîmau da ni'n ffeindio'n anodd, fel Harrogate, o bosib. A dwi'n meddwl, o bosib, o Mansfield yn un o'r tîmau da ni'n hoffi chwarae. Nthon ni gero nhw'n y gwpan, nthon ni gynlyniad da yn y gyngrair, ni herbyn nhw bach yn ffodus. Felly dwi'n fel sy'n disgwyl yn weddol hyderus, Alun. Maen nhw'n, bod nhw ar ben y gyngrair, maen nhw'n eitha anghyson. Maen nhw'n sgorio'n drwm un wsos, a wedyn maen nhw'n colli gemas a sy'n disgwyl nhw ennill. Ie, fydd hi'n gêm a hanner, a dwi'n meddwl
oherwydd bod ni wedi ennill dy sadwn, mae'n cymryd y pwysau ffwrs a gêm gyfartal yn iawn, de, so ddim problem. A hefyd y ffordd mae crw'n chwarae, wedyn mae yna fwlch yna rhwngthyn ni, mae yna buffer, os lecio di do, so, ie. Dawel hyderus fel arfer. Ar y gyt fel ti sôn, di rhoi wedi ildio 9 gol yn erbyn Mansfield, a oedden ni methu sgorio yn erbyn nhw o gwbl, ond mae bob gêm yn wahanol yn dydy. Felly, wyt ti'n teimlo'n hyderus Arwel? Ynddo, o'n i yn y gêm i ffwrdd yn Mansfield, a rhaid fi ddweud, oedd o'n dechrau'r tymor lle o'n i wedi cael dechrau siomedig i'r tymor. Tîm yn edrych yn lled wahanol i be ydy rwan, a wnaethon nhw rhoi bach o wers ni, really, yn enwedig yn y hanner cyntaf, o'n i ddim yn chwarae'n dda, ac o'n i'n lwcus iawn i fynd â pwynt adre yn Mansfield. Stori wahanol yn y gêm Cwpan FA, wrth gwrs. Maen nhw'n fel ydy fo'n dweud, dyn nhw ddim yn amlwg ddim yn chwarae'n wych, maen nhw wedi colli yn y tramio, cwpl o games cyfartal, dyn nhw ddim ar ryw rediad arbennig. Mae'n teimlo fel bod ni mewn lle da o ran y perfformiadau diweddar, yn amlwg dyn ni wedi cael cwpl o ganlyniadau siomedig, ond dyn ni wedi bod yn curo ar y drws neu, a di ddim fel bod ni ddim yn trio, jyst wedi bod yn chydig yn anlwcus i beidio sgorio, felly mae'n amser da, dwi'n meddwl i ni o ran lle da ni ar hyn o bryd i chwarae Mansfield. Mae yn mynd i fod yn un o'r gemau mawr, crack y jack na, really. 3 pwynt ar gael, a fydd y ddau dim yn awyddus iawn. Ond dwi'n gweld y rhediad diwedd y tymor yma, mae gennym ni 2 gêm yn erbyn yr Stockport rhyw o Mansfield. Os fedrwn ni gael pwynt o bob un o hynna, dwi'n meddwl fyddwn ni ddim yn bell ohoni, achos yn amlwg, da ni'n stopio nhw rhag ennill hefyd, felly swn i'n digon hapus efo pwynt yn erbyn y 3 mawr yna, dim ond bod peth canlyniadau eraill yn mynd o'n plaid ni. Dwi'n meddwl, debyg iawn iawn i llynedd, o'n i'n gweddio ac yn croesi bysydd fysai ddim yn dod lawr at y gêm ola, neu at y 2 gêm ola. Dwi'n meddwl na dyna di'r gobaith y flwyddyn yma. Swn ni'n wrth y modd sa'i ddim yn gorfod dod lawr i gêm Stockport a gêm Crew oddi cartre. Ond fel da ni'n gwybod, di pethau ddim yn mynd i drefn yn aml iawn, a dwi'n tybio falle eith i reit lawr i'r gêm ola, dweud y gwir. Yn y blynyddoedd diwetha, da ni wedi gwneud yn dda yn y gemau mawr ma'n dod, fatha y gêm yna'n erbyn Notts County, Boreham Wood ar ddiwedd tymor diwetha, a hyd yn oed yn y gemau yn erbyn Stockport County diwedd y tymor flwyddyn cynt, os da ni'n anghofio am y gêm yn erbyn Grimsby, wrth gwrs, lle oedd gennym ni lot o anafiadau yn y cefn arbennig a wedi colli golgeidwad a pethau felly. Felly, dwi'n teimlo fod ni'n neud yn well yn erbyn timau sydd yn dod ato ni, fod ni wedi cael trafferth yn erbyn timau oedd yn hapus i amddiffyn. Felly bydd yn ddiddorol gweld os fydd Mansfield yn hapus efo gêm gyfartal. So ni'n dychmygu bydda nhw, chos maen nhw oedd eu cartre, maen nhw i'ch yn pennau ni. Felly mae gêm gyfartal yn bosib iawn, ond dwi'n teimlo bod gen Wrexham y momentum ar y funud, wel, wrth gwrs, nathon ni ddim sgorio mewn 2 gêm, ond achos bod ni wedi sgorio 2 yn yr hanner cyntaf dydd Sadwrn, dwi'n teimlo bod ni'n gallu sgorio gols eto, felly dwi'n edrych ymlaen am y gêm, dyna'r pwynt. Mae'n gêm fawr, mae'n gêm bydd yn gyffroes, ond di o ddim yn ddiwedd y byd os da ni'n colli fel ledon ni, a fysa y 2 dim yn hapus efo gêm gyfartal, dwi'n meddwl, ond fydd o ddiddorol gweld os fydd Wrexham yn mynd amdani go iawn, ond dwi ddim yn gweld pam lai, achos bydd torf y cael ras yn mynd yn ei hyrwyddo nhw, yn ei gwthio nhw i fynd yn ei blaenau byddan. Dwi'n meddwl fydd Park i'n meddwl bod o wedi penderfynu bod pwynt yn ddigon yn y gêm yma. Dwi'n meddwl bod ni'n eitha cagey. Neith o chwarae reit geidwadol. A jyst wneud i newidiadau arferol. Bydd o'n mynd am y gêm yma, dwi'n meddwl. Dydy o ddim yn un o'r Cavaliers byd pêl-droed Phil Parkinson, na di, dwi'n meddwl, fysa fo bendant i bod efo Oliver Cromwell ar gwaith llygad. Ond hyn o'n erbyn Grimsby, oedden ni wedi newid chydig, doedd oedd Elliot Lee chydig bach yn bellach ymlaen, a Cannon a Tom O'Connor, fatha oedden ni chwarae
2 a Elliot Lee fel 10 sydd Mhm. wedi bod yn wendid gen ni yn y gorffennol, falle y link yna rhwng y blaenwyr a'r canol cae, felly gobeithio fydd hynny'n gweithio eto, ond ie, dwi ddim, da ni ddim am gamblo na, da ni wedi bod yn chwarae'n saff yn gynta a gobeithio bod rhywbeth yn dod. Ac wrth gwrs, dydyn ni ddim wedi colli gêm lle mae Oli Palmer wedi bod yn dechrau am y 39 diwetha, felly gobeithio fod ni'n cyrraedd 40 a bydd hi'n diwrnod eitha da. Felly, beth ti'n disgwyl fel canlyniad i fod? Dwi'n mynd i ddweud gêm gyfarsel. Dwi'n meddwl mae gen Phil Parkinson rhyw lyfr bach yma wedi gweithio allan. Wydyn ni ffordd i gael pwynt yn hwn, 3 pwynt yn ebyn Doncaster, gan y blaen curo Forest Green, curo Colchester, a fydd hynny'n digon. Felly dwi am ddweud 1-1, neu hyn o'r bod ro 0-0. Diolch. Happy clapper, ond dwi'n meddwl bydd lot o bobl yn hapus efo hynny. Arwel, beth ti'n meddwl? Ia, dwi'n meddwl union oedd eifod o fanna. Doncaster, Colchester, Forest Green, so drwy ni giro hini. Byddai'n hapus, mwy na hapus efo pwynt yn ebyn Mansfield. Felly, ia, 2-1, dwi'n dweud 2-1. Dwi'n cytuno efo chi, dwi'n meddwl fod Phil Parkinson yn bendant yn edrych ar yr ystadegau a fe gen fo syniad da be di darged pwyntio fo, a mae gen ni chydig bach o gap yn does, felly dwi ddim yn meddwl fydd o'n torri galon efo gêm gyfartal, ond dwi yn teimlo fydd y chwaraewyr isio ennill, felly dwi am unwaith yn mynd i fod yn happy clapper Wow. a deud 2 gol i Wrexham. Felly gobeithio gawn ni ddwrnod da ac yn wahanol i'r 2 gêm diwetha yn y cae ras i tîm y dynion, byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.